Jangan takut berdoa untuk sesuatu yang terlihat mustahil bagimu. Allah memiliki segalanya. Allah bisa atur semuanya, sekalipun hal itu gak mungkin menurutmu. Dekati Allah, ceritakan padanya. Allah akan membuatmu tenang. Allah akan bantu menguatkan. Untuk saat ini, mungkin terasa berat, karena kamu terlalu memikirkan bagaimana doamu lekas dikabulkan. Sedangkan Allah masih mempertimbangkan mana yang segera dan mana yang harus ditunda. Allah tahu mana yang lebih kamu butuhkan dalam waktu dekat ini. Dan barangkali yang kamu ingin